Ya. Ayo kita lempasari pamedut ri pamijilan sira Déwata. Pangrasa panikaran busana kapatihan. Disubane dané. Oh, sang raksasa punang busana tadi. Ingat yang kéngkén tuh wibawa itu. Wibawa. Oh, gelem kusira kuat. Gelem kita. Telung mritik kok patung mah. Oh, kok titis kusira Garuda mungkur rini astini sarwa kencana. Kok titis sama apa dan kok Garuda mungkur Garuda. Oh, patung kusira. Waja tabeng dadan ira Gatotkaca. Mangaranang kusira. Badonge pikir. Oh, wibawa. Ini Gatotkaca. Oh, kampuh kusira. Kusira. Ngeringsing ringet ia tetana siksa. Ringsingan. Ngeringsing wayah sabut bener deh. Inggih, matur. Oh, pedot kusira. Bujangga carma. Jangan cai apa bujangga carma. Napi bujangga ini punika? Kulit lelipi cerake. Sabuk kan kulit lelipi. Ini sabuk kulit lelipi. Ya, sabuk kulit lelipi, berarti ini kan tengah lipi. Ah. Ayo, kita kemajuan ri. Ampura. Kemajuan ri keraman ini. Ampura, ampura, ditaran dulu, Mitra. Oh, ya, nak ada. Adi angkara sakit satu dia. Wéh, ayo, sabuk kulit lelipi. Ah, ini kadi asapunika pamedal, kadi kumpate to nika. Awi bau pisan, tan wénten sané nyamit pada. Ring bija kererang saé mangkin. Oh! Ana lungguh kusira, waduh, baru menjadi kanan itu riksa. Adiang karan satu itu riksa, kita kamu. Udah caranya. Tepati Sang Hyang Indra. Déwataning déwata. Iya. Wibawa. Wibawa. Oh. Ayo, kita muji-muji. Énten wantah. Ayo, ini kok, kita kok. Oh. Yan mangkene ayo kita nulani. Ada alasan ini aku. Ah, bangunan wajib. Sing ngadani lawan sira Tuhan. Inggih, tadi asal udah dulu, aku udah dikasih. Ci biasa aja kayak gitu. Ini naik siapa? Eh, biar lagi. Merah putih, biar. Oh, dia wibawa. Agak mangsit. Apa? Dewa di karang kepatihan bagian mangsit. Aduh, maju, kan. Yé, di WC nak suka liu ana sarwara. Oke, Bro. Oh, ngai-ngai lelah kawibawa. Tapi angop ya kan WC ini gitu. Pintu kan mau pintu kebiok. Mereka. Ada buka kan. Bukan ngundang biok. Les, les. Wah. Aduh, aduh, aduh. Kurang toh, kurang toh, kurang. Hei, kawin dia itu apa semua? Terus, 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 terus. Paman Ida dulu pada no. Oke. Oke, durusang. Napi mawinan sakadi asapuniki sungsut. Waduh. Nggih, titiang. Ida matur wangsan. Nah, Paman, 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 Paman. Wantian sademung. Sing ja ada pelih kula karo. Tapi sané mawon sayur ngenahné. Inggih. Mapan makuéh dadi kanang pendak jana. Pangemasaken kunang pangatan acara. Ulian akéh panjang pepékét to nengel ane susut. Kesianan punya. Kalau mati kada apa. Kéwala yayat énggi. Inggih. Panalé. Waktu pameriksaan sira ngiring urip. Pinaka anggota pati-pati panjang. Ulian kesulihan ini mit masih ada lén pegawai. Ngiring. Ya laksana yo nih, ibu-ibu jangan jangan. Mana yang kéné kata di kanan, di kanan. Kéné sama niki kenapa mungkin? Yo, yo, iki. Sira kari ada pada marale. Mangké miparai. Tumuju marang dadi kanang. Tengah di mana? Miparai yang mengutakan kurang kamu sesasi. Mangké tumuju di rumah mangké tengah malas. Tadi gua kata, oh, kenalan, kenalé ya ini. Kéwala yanan tan rembak, bahu kiwa tengen. Amungkin ke kuwi sesah ning itu. Jane sing pada kirik. Kula Momo Satya Pahlawan. Inggih. Terus, andal-andal iki jagat. Yén kula nganti lakar mati kena iki dipesiatan. Nggih. Kula lakar nunas wejangan Hyang Raksasa Darma Pahlawan. Pangelaraken satriya wirapuja bumi. Nggih. Wani abéla pati lawas. Itu yén mau apa Darma jiwa kesatria. Nah, cocok kanti menatu atma kelento Pahlawan. Ya, gimana tuh? Wah, yang di sini. Nggih, punapi? Ayo kita mengawi menang. Enak, tadi dari mati. Untuk ini pasti kuat. Wah, iki yang barang makerwo pasti seiring lagi. Kan dia sampai terus. Ya. Sing jadi lihat itu gumi cepat ya. Nah, yang ngomong perlu. Halo. Oke. Yang ngiring kemarin ada Gusti. Enak ponakan kadir kanyang adi-adi tuane. Ah, oh, boleh gitu nyala tuh, oh. Yan tan salah makueh maka boleh jalilo. Angawe kadir kanyang belaka. Weh, iya wanti anti ini deh. Ini memang apa deh? Nah. Ya. Ponakan sarwa wong sama. Weh. Yen setan duwe. Penekaning sawatara wong sakti mau sesa. Aku pun pusing. Anti-anti ini sing ada lihat. Kau mangkit setan bodoh. Oh, nyawa bunuh dari ini. Oh, kira mata kan aku mau main ini. Wong mati aku. Iki. Pun awong kaliya. Pun awong menolak karmai mebak kematian. Mukda. Ante, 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 oleh lo mai ane makan. Pun awong bakawan. Oh, sampean berarti ante tahu. Jadi papan tawang tadi aku rauh main. Hah? Dewa lo tak mau di pusila. Inggih. Bapak bos lamaraken maka kawisésan aji yatna kasatriya mahutama. Nah, diparayanaken. Abone teh tebal benteng nih. Kane sing tebal begini, sing dia wali, Ben. Nggih. Wayang kene-kene. Terus. Aduh. Wah. Ya. Maka mesayuban ira. Nah, nggih. Ini bener-bener wajib, bukan ini, mana nih? Mesayuban ira. Anu taru, mulihkan sepuh ranu. Pinaka pangetis dia. Terus yang ada lip punya ini, Bang, orang ngetis, punya taru apa? Sarwa pasti kakak akibat baru menjadi tanah hukum. Ini muncul punya kayu kalau ada, bener, enggak. Terus kakak perawat jadi satu-satu boleh tidak? Ada yang contoh, ada yang tidak. Ini akibat beda nih, langsung Wisma Sira Pranatri. Wah, iya, iya, iya. Ah, yang ini. Iya, iya. Enak awet kaki di kanan selalu. Nah, iya, iya, Beb. Sukro, Ratu, sukro. Met, sana. Ternyata, nih. Sing misi angsel cai karo mak pusakan bener. Ini kurang menang, Lek. Oh, misi urung berarti. Wong goblok. Nah, iki. Iya. Kewala diapin sing manang sal keris menora, keris menora sakti. Kewala iki kan keris iki lho sakti. Oh. Wonten mati. Yaya iki mangko pusaka asal-asal mau dadi kalah. Arang kepatihan atau mau dadi kalah. Nah, toleh, nek toleh senjata karang kepatihne. Yaya iki marang di Gunung Malu. Nah, Gunung Malu, Gunung Malu ning Kelurahan. Di Paraya Amarasta. Amarasta kadi kalah sarwa di piyakan. Ya, ya, ini, Bre. Woi! Ini Bre, bukan aja. Woi, ini Bre, woi. Ya, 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 kita ngomong. Lah, lah, ini apa? Ya, ini jadi nah. Ah, yang ini. Menawa ana bilang aku, sira. Ah, ini pulas, ya. Ini coba balik sinetron bisa, yuk. Nyalung, nanti pulas, ya. Yang dalam. Ayo gini, yang dalam. Lah, kapan jadinya? Yéning kéné, mapatarunan sira kari Anapati. Nggih. Pamejah ring Senapati. Yén ksatria mulané sujati wanci sing dadi ané madan madya musuh ngetap belas. Yan nggih. Ulun ya bangun. Ulun. Angga ya bangun ngaraja kari Anapati warangane. Ayo amertaya presida. Si matugas ulun. Nah, jadi kayak itu. Apa sih, ulun? Harus ada penukaran, tuh, Dik. Oh, iya. Ada penukaran pres di panggilan kan, ulun.